Hello, hello guys. So mumeze neza, ndavyiziye kandi cyane. Muri kumwe na Diane Kofi, kwa kundi nyine batazira mama maneke. Mwabibonye namwe, hamana ndabakumbuye kandi ubugira kandi hama umunsi, uno munsi, itariki nk'iyi, ukwezi nk'uku, ya masaha nyene, hama turi muri Shingiro TV, hama tuje kuyaga kandi akandi gato cyane ku bantu baba mama. Ndazi yuko aba mama turashushe, turashushe cyane. Le 8 mars iregereje, aba mama beza. Hama tugira duhanurane, guys, hama twihanure, twongere duhanure n'abandi. Guys, mbega kuri le 8 mars uvyiteguriye gute? Bimeze gute? Ushushe gute? Hama guys, abamama beza, duhanurane gato cyane. Nagomba manure ku bamama bafata le 8 mars bakayihindura umunsi wabo bonyene, ngo umugabo ngo ntarimwo. No guys, naho umugabo iyo atarimwo, ariko twibuke yuko umugabo ari umutwe. Guys, umugabo ni umutwe. S'il vous plaît, ntitubacinyize agateka aho kandi umugabo yamara umugabo. Guys, ni ukuri ndagusabye, kuri le 8 mars wibuke gufungurira umugabo, umwibuke s'il vous plaît, kuko guys, ni ukuri hariyo abagore benshi kuri le 8 mars bamaze kwishiramo: "No musi sinkora, no musi umugabo niyoza ivyombo, no musi umugabo ni wamesa, no musi umugabo ni wakoropa." No ni ukuri basha twikosore, ni ukuri twihanure guys, tunezerwe kandi nabo nyene tubanezereze. Ivyo vyiza ngo uno munsi, ngo jewe, ngo uno munsi ngo nije nja hejuru. Why? Kubera rero 8 mars, oho benshi ugasanga no gutaha uwo munsi ntatashe, arirariri. Mbe uribagiye yuko bukeye nazo bari le 9 mars? Ni watari le 9 mars uzokubitwa. Guys, ni ukuri twiyanure, ndabasavye, le 8 mars tunezerwe, twongere tunezereze n'abagabo bacu. Hama yari wa wundi nyene muzi, ni Diane Kofi batazira maneke. Alright, ndabakunda. Mwah.